Ah, ko kami sadang guru di Masajik Baringin. Ah, beko kito naiak ronsiak di Masajik Baringin kito. Pakarangan kito lah barasiah. Ah, sakali numpuik lah abih. Ah, surau kito masih barantakan jo baruah. Sadang masang-masang tabia. Ah, yo, kuat dulu sanak yang di rantau. Pulanglah manghadiri acara kito ko. Ah, lah datang saluruah pamuda awak saluruah lah, ya. Ndak amuah diimbau jo mik doh, bajapuik ka rumah masiang-masiang. Yang masang tirai, tabia. Nah, ko kurusi, eh. Ko kurusi, eh. Ko namo sanak awak nan manyumbang. Ko namo si Rio. Ah, anak dari Pak Kentong. Ah, ko kurusi, eh. Sabanyak 42 buah. Mudah-mudahan batambah banyak lah kurusi awak ko ndak, eh. Untuak salanjuik, eh. Ah, alhamdulillah. Kurusi awak lah ado, tenda nan kito pikianyo lai. Ah, iyo tu pambaritahuan kapado sanak yang ado di rantau. Oke. Ah, ko banyak awak di kampuangnyo. Ah, lagi mamalukan tenda pondok. Nah, ko dapek sigi ni nan di ateh ko. Pintu samantaro ko dulu pakai, tok siang ko dulu. Nah, iyo ko dapek sambuang WC ko kateh ya. Ah, rumah adaik kateh ni, bagai sigi mode kan. Nah, kini untuak samantaro iko kito pakai dulu. Nah, iyo. Lei, jaleh sangaik. Lei, nampak deh. Iko ko panjang incak ndak, Man? Yo. Jadi dah jatuah ka bawah video. Malah taruih ka bawah dia. Taruih ka bawah dia. Ya, iko dapek sigi sambuangannyo kateh ni ya. Pintu samantaro ko dulu kito pakai pondok buak ko dulu. Kiro ado rajaki.